ke Lipson be pulo nili dak starting school headmaster lo lapen labang so school non ko people si student ekom rema non kan si hini lake SSA hin pen ke piteka peng pen man non ka rong tin long da school ta dukok lo la sia prang ke dak student do polo stamen men ni hangbi along ta ko LP school ko hum phuri thu emasi na student tumbang ke ada ka rong dam jilo la pen penanga tung bang ke la irong ang rong GCC la bang so school pe man no stamen penanga tumbang ke tu ang turong hang stamen rong rest stamen penanga na tunga don ke lang parai do ko pasi ha lang ke the lang pleng pe na job parai ng kam ne de posi la son si dat ke do pronga student tu musi do cholo la pen si bang ke to adam ke la hano thei ni le single teacher le da ke batai sarkar bang chuning lo stame da ke assistant teacher no pipedet ke ni li mithang university headmaster university bielo kam da claim nang ji la pen NRC long da chirab nang ji a hut pen ke ako ala urunudoi ko pina kam long an stame la son si ni tum sarkar hin kam phatani tum phan ni phan engage suppose school bang ke la son si thireng jeng son no student sta nang kom da lo la si stame ni tum ke chunuri thu bang ke non rong ka do ka vi pen da non ching ki ching wai lo student ni bang ke along a prek dam tang tum stame la pen parai hara ke dam tu ke do tum ham tame la da ka si non ki bang jilang abang ke la bang so school lo ngai to inji phan sia pia po tum stame che chak lo posil la bang so school bang ke ke pe do thip ji phan se ni li headmaster hoi pen da chuning ri lo la pen ni li methang stame un an pen bor i po la pen ka chuning ri thu ga lo dak ni long ako assistant teacher misana bang thu nang toira nang tiram ra la so school ke school barim ha dak saruti ke bang cheng pen ke seng cheng a school lo posi ke pereng ji phansi rata tum stame aning aklong pen mathalo la sidon ke dam tang hot student ka dogo ve ki to intek thelang stame non ke ka dogo ve chingwai si ako students stame dak ke pedoji phan la si rata tum stame che chak pon lo la pen la bang so school along ke ne la polling center ta laksi puri lo la pen school barim lo posi la bang so school bang ke na tum ke pon pe ji la bang so school long kai ke stame da ke do thip ji phan si niri tum aning ke hang la pen rata tum aning ke hang athe sartiang bong an pen ke la hang lo barim lo la pen na ho gadim le lang ji stame first ke la sarti LP school ta apeng si ke ne net ka do ko ve long stame klang ji la sila bang so school barim pu thot ke pe do thip ji phan ni tum ni teacher hoi pen stame la pen SMC ya president la pen rong sar tum ka do ka ve chingwai pen si la bang so school na ke pon pe de ji phan ke pe do thip ji phan se chuning ri lo la pen so school long pine facility ka do ka ve lang son ang stame sarkar tum ni tum phanong lang pi pon pu si ni tum ni the la pen chuning ri pon lo presme se korte tum phas tame aprangse alang le tum ke lo pa na ke lo pen ke bang pot alang le phas tame ni li hin pen tame kardom pe lo kardom se pini presmet nil tum chehana kok athe bang ke la hello pase chethang nam lo pulote penangan dingchet ta ha pose labang so saroti lang tuklang ha LP school pu kechengsi amen lo number 1 lo laposi halabang so pena lang dam lo pu te labang so saroti ke 1951 sinil tum da establish dolo la sila bang so establish do despen do depen labang so school mate 1956 an baga la dak labang so school hemlong lo la se labang so school along je ke than cheng labang ke than dam na kokpo ase non ka do ka we press meet kelang media kelang korte atum fans tame nilalang litum apan sitame prangsi pachini lalo lasi je labang so school long sab o kahini ba ke nili phu akai si chethanam na kokpo lasi nili phu akai si labang so saruti lang tu ha LP school pu ke master lo lasi labang so master ke claim un la ke nili phu amen la ke buhiram rongha la ke nili phu labang so school ke than cheng bang lo la pen adun thu
nilipo 1973 nilipo phan alangli nilipo arpu chipi tikang lo la sopen api non ana bangke penangana ajak ding lo la posi nilipo ta retired lo la si retired det api non not piningan 2023 an lo la sila bangso ang bong age pinaan do lang la sila bang so along na ke accident det abang ke nilitum ta chimang hu hak lo athema la bang so school ke athema la dake pooling center athema la bang so school a pooling center ke la ke aprang ke borpung tu la pujong phaan ke la dak halo pooling center lo la sila paan ke lupen sitame daksi pooling center pe man lo pen pini arden sitame kidam tang ni kan sitame la daksi pooling jok bom la le si la non la bangso aning kanang bong bang kupi pot si la bangso na accident bang la bang ke nil tum si mangu halo la si aprang si nili keni kang tung bang kelalo la si la bangso school enrollment ka vedet ku sitame la dakang bong kupine kecok ceta dut tahai po ba kupine la puson da tahai lo la se master sitami isela make dake inwe mopen sitami alang lita bielo posi alang li sitami koson yom ne ke than ke pachetang ne lo ne mate koson ne sitami labangso pena posi labangso school enrollment la vi pumasi labangso enrollment kawidet per posi pondet lo pusi non sinil tum charulong lo pesi nil tum press meet chihang na ko sumar tum ke dak pen terek pon dolo si bangke ningdu lam lo ni tum bangso school lo bangke school bare ma posi la pen da ke polling center ro posi non ka long bangke bangso school ki pon pola long posi tum ningdu lo non pe tum bangke lo pulo tel bangso school lo bangke je saruti bangke sila ke mulaban hamu posi la pen tum bangke school bare ma posi tum pe bangke tum ni hanghe posi na tum council ke ya dame bangso school bangke ke pon ban singri lo athini tum jong sil bangso school pon pura thini tum non bangso school bangke pon pura thini tum tame koson ma si kona chapun langma the silam langnam pangte so school ban si sumana tum charli da kon si dilo tame tum cheke holan bodun bote towar kidam ke bang towar ta henupik pen ka tame lang thelang peng opsona se aposi la so school si da kon pon pura thini tum sarutia ara bangke ka te ko bangke fitan po asi education ke aposi ni to phan la bangso school bangke terek ponong lelo la pen la bangso school phan bangke konser kia la mel bangso school bangke na pang tang ban la so school bangke pom bidat pen ni to phan teacher mission teacher ni to phan ki pi pen ni tum la bangso school ki pang tang ban ji Tum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta